An. Oi. Kape. Wah, nganjak mulu petah ko. Ang naman kecewa mat. Eh rapi. Kuda-kuda sinanam ang dari pinggir-pinggir langan ka na. Hindi jauh, aja langan na lah. Ay na kena na. Baka na ko rin yan ko na. Nama kelia on mawat baka. Dia mah kelia ki uai ko kani baka mo. Ya Allah ko uai ga wah ma dah ridah ni ko. Pindah na di maga ko bungol pindahan. Baka na ga wah ketak ko. Pindah mo ne. Liyak dah pampang lah maha tugot di langan mawan. Iyo na weh ki pampang kinang baka na sung tano. Ya maha kelian maha nyadang mawan. Ya nyadang hamu ki uwai ko rik aku baka mo. Okey pa tujuan tujuan. Ajo mangga mangga. Yun je jauh dah. Dia apa kuta na. Iyo na an anjo na jauh. Kinang baka ko dalam. Oi benar pi dia kang pai dia apa yang kang pai juga kang pai. Wah, do. Pak, iyo enje langan mangga, enje langan mangga. Benar enje je. 7 8. Boleh nutup ke dia. 10. Nah. 11, 12, 13, 14. Uat api 40 kang di jamidisan. Yo harus natur niku bakaan je. Ajo lah bakaan sama luas sekali. Hak luas di dengan ku je. Jikan pembatas am. Dia lah pampang. Pampang ni aku uruk mau di demo je. Iyo nya mari tu ki pampang kinang baka ni je. Isi pa baka ni. Injikan baka ni mang demo je, baka ni ya. Jadi nak uai tanah ku je. Dak baka pun je. Pendok, pendok. Dia jangan pendok, pendok. Pendok-pendok ke palan. Kilam tanah. Ki ko mak terima pendok. Aku candung mo aku na hindi ko tan je na. Pendok ku kira ni ko. Ki ni ko mak terima baka ne ngani duwai mu. Lain hak ni ku ni rame labung. Dak Tuhan wai. Ha mak terima. Ya maco kena anji perbuat mu nah ni ko semelok. Ni kini ku mak terima melok ni ko. Boleh aja lah sila nah baka mu ta. Mati bayar ko. Di sensor ni ko kini. Kita kan waktu nas ne seharusnya kita dah baka menjeng halang ne. Dia baka dia ipo. Jadi aku tenggalan pisang ko kiki-kiki. Nah, kiki pisang ko. Le baka menjemak kena wai lagi. Anda ni sedot baka mangga menjeunyen. Pelas dia sedot. Ai no di kawan. Tang benih-benih ga? Ya pelah agama. Alin mangga mana? Di maga ko bungol. Nacabu onda ne kidacok. Nah ni ku perbuat mu nanam lisan. Ki ko mak terima aku tembilang gade. Panggalin lah. Lama milih ne kijau wali ya pele dah na. Pekepas haji peka. Haji pi dia pi niko. Dija. Hadap bude hajian api mo. Nah, iyo ana. Jago maling sinak mo na lah. Ah. Iyo ha, wapainya ke belal. Benar pak, kamu boleh. Allah. Kehilangan mat. Mereng-mereng. Natulog dia pele je lah. Iya nya sinanam, ki masalah ko nya sinanam. Cik ku mun keke apa ke dia ya. Keke apa dia? Dia apa? Tulog mat. Ya ija, inji langanmu sebenarnya lah. Inji je aduh kokot bakko ni ya. Tangan dia. Woi. Kinambi na kang huwala na nam na inji no iyo no asal lang hadik ga no mo yo. Boleh sa ingo. Pason mawan eh. Aman beko, sa ingo ko inji inji je sinanam ko pisang dia. Ya kesaka ko nanam ni. Kesaka ko nanam. Kesaka. Berminggu yang lalu lah ni ya. Berminggu eh. Pak, sampai seminggu ku tanamnya ni. Oh, ni cak dukuh menji je. Ada dukuh menji lihat pa je nah. Dah cok tigau je api je. Ya hilap ke sini. Lebih rani nya nanam na. Pelah-pelah tak tahu aja ni ni. Aja iya je lek. Benar pe ni ku cawa, anya pai. Aduh semha marah-marah hingo dengan ulun. Ana mangga na sa. Ya nana mangga dia isan pinggir langan. Ya na jauh lah mangga na mangga di isan langan di jauh. Ya jauh ne jauh mangga ne sa. Kinang bakak ne luah deja. Disedot unyen wai ko je, kiki unyen tanam-tanaman ko. Dan tuat je sa. Benar pai. Benar pai yo. Lak yo. Kau ngeliat nenggalan kan? Yo. Mangga ko Jawa kan? Ya dukuh. Dah cok cigau batang ne. Oi, eh. Dukuh sa bakaan sa ko dalam. Ha nyitung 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 Ya, dukuh sa. Pak sina Mangga mo juga. nyata luah deja mangga mo bakak ne. Bakak bakak mangga di permasalahan ko yo. Jurak dukuh kedik-kedik. Nah. Nah, kedik-kedik. Mak dia mak mak permasalahan ni. Uli ulun makai akal ni nanam ni. Maha nyimpang-nyimpang bakak dukuh na kemak ku dalam. Lurus mit dalam tanah dah. Ada tak kecil deh, rego-rego kerja kita ada Tuhan. Ya apa? Hanya mak terima. Iyo kita nang rego-rego mana puput na kecil. Tanah-tanah langan na. Yang aduh. Dia kau lek. Kan jangan puat je ke damai je banyak. Pelok kau bakak, pelok bakak nah, pelok. Ada tak mana puput na kecil. Ada dukuh memuna lebih kedik, jak mangga na. Jaga kamu rego-rego kecil kamu pipai di sapu deh, apa? Ya aduh. Sabu pai dulu deh. Iyo betah. Aduh kah. Tak. Wah.